For real. Help me call that girl walking down the street. Yes, boss. Boss, she refused to come. She said you should come yourself. I should come? Yes, boss. Why? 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 I don't know, boss. No problem. I'm coming down. Yes, boss. What nonsense? Hello, pretty girl. Oh, you are the chairman. I said they should come and call somebody's girlfriend for you. Eh? You never have respect. Eh? No manner of approach. Leave her. Leave him. Leave him. Leave him. Leave him. I know how to handle this man. Leave him. From where we come from, we don't talk too much. We know how we handle such situation like this. I like what I see. Oh my God. You see? Oh my God. You see? Ah, what's the meaning of that now? How will you say you like what you see? Somebody's girlfriend, somebody's fiancée, somebody's wife to be. You say you like what you see. Eh? This is insult. Let's go. Just Is it because you are driving Land Cruiser Prado? Eh? Because you are driving Benz? See finish. All this one is see finish now. See finish. Calm down. Let's go. Just let's go. Jesus. Go. That's money. We don't talk too much from where I come from. Oh, what are you trying to do? Don't look at the money. What are you trying to do? Let's go. I don't want you to talk again. When money is talking, you don't have to talk. Your money no entice me. Your money no entice me. Let's go. Leave this man. Shut up your mouth. Jesus. Money is talking here. Shut up. Go and make money. I have your type. You don't have to talk where I'm talking because money is involved. I have your type. I help some people like you. Go and look for something doing. You don't have to talk where I'm talking. I am Ezego. Don't talk where I'm talking. Baby. Baby. Baby! Ezego one! Odogwu, come, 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 come! Let me go, go, go. Leave this one. Poor man wey dey make me carry my nyash dey waka under sun. No fit under ordinary Uber for me. Come, let's go, jare. Babe. Odogwu, come. You see? Ezego one. You don't talk when money is talking. Abeg, come, come, come. That is my future wife. Money stop nonsense. Poor man, sapa dey smell. Come, baby, I love you. That's my wife to be. Ah, baby. Odogwu, Odogwu, please, sir. Ah, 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 ah. Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu Okike si m nwee olileanya. Olileanya, ọ sị na ọ ga-adịrị m mma.